Northern Range Dolamara arlo akele thengpi kang hukilit pegajok forest staff atum ajo apor patrolling ke dama hudri sak thengpi ke nep damlong asama long thengpi ke ong nei mate nampi namdur ke the nai along ri pulote karbi anglong henlo lapen karbi anglong angbong arve ke jang nei along ri pulote nilip lapen dwarbagori constituency henlo bonda ke damtang ningkan pho aprang pen inglong ajo thengpi ke the jasemet risak inglet lapen kaprek ador ke do thengpi hei hui rar tum ka chokle ma thai ka ve ajok rotting husi golaghat jorhat nagaung along ri cho jordam rin tilo pinpur dam me ke damtang ningkan ko anlo ne ke pusi forest asor lapen pules atum pensita chipi mate compromise che pajir si choklem bom lo sita non malom kopi ko son ka che tonte penlo ne ingnam sai khi atuma jo phirlo do de sang se thengpi kang hu atuma phan ke ne dun lok pusi birta rib dun long lapuan ke ton ke lang ke pas sik sita diring lapen kai pholang so anat si kang hu thengpi ke pon pon puta joy joy pen birta long dun halapu pherang ke abitung atum sai khia phan lam the karju pona hut nilitum nep bomji lapen ritarlip bomji puta nang thandun kazironga pen thomson terang lotiki news karbi anglong to nang lehin pen than thala pini la towe ajo por theng pikine ponlong pu apathak jubang sonsi arutin sonsi nilitum patuwi da renspen mithanggari pen sita ren gari ari pin sa mithanggari pen sita nilitum petrolin daming lapu dalamara arlona tu lampen penanga por lapu dalamara arlu nilitum along humriam lo humri dam darapi elong prai badi hini malam itu pu malasena dam ma hendak thengpi ingsom ini thengtegang long thengtegang long lo peraman loge di tum adung arai muni dui mani pu diam lo masa muni ka bang thenglo net lo asin di tum truk puri la truk bhara kurisi tu ya jo matsi ni tum dangman bandel lo pen res non mat agar thengpi bange wan kan te la so theng pi ba nang le tum department hoi pen sit pon egel lo ma sit bom lo tangte la so long ko andak ne ke la ingsom si bang ke la ke tita supang se la pen la gobrel ti la ke komne ta lang si bagi ambel si ingsom si bang ke la ke bogi boma la pen ke bonsum la banda 60 70 bagi gobrel mane la son lo je towe nang le tum ne pon lo la son dak thak se ani wang sistame kapra toar pen suppose diring a toar la pen hi ala kai pholang so toar pen aning an ajo wang thai papar po khobor long la sop thak nang le hin pen thanek tha wasi nil tum ta kalilong le kali along lo bosita government employee ta ko pick nil tum la pen department na kai tani mithanggari pen un angke nil tum la bor ilo la pen ke no na son da sin nil tum ta un angke api mo pita bor itu bol